Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Sĭt tiếp đọc Luka, mă mơ̆ng črăn 12, mơ̆ng klung 35, 38, ƀing ta pơhmư̆ hrŏm. Anai tơlơi klă pơhmư̆ tui ơi Luka. Ơ ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Kiăng gih brơi hrăng hơtơnăng, hăng apui gih brơi jĕ. Gih jing bĕ kar hăng mơnuih dŏ čang kơ pô khua rai, lơm gơñu glaĭ mơ̆ng ƀơ̆ng huă pơdŏ ung mô̆, đah mơ̆ lơm pô sang rai hăng pơpŏh, gơñu dưi pŏk bĕ amăng mơtam kơ gơñu. Mơyŭn mơak kơ ƀing ding kơna, lơm pô khua rai ƀuh gơñu glăk dŏ krong. Sĭt biă kâo laĭ kơ gih, pô khua pơna hrăng hơtơnăng dŏ brơi kơ gơñu ƀơi grê ƀơ̆ng huă. Gơñu amra nao rai ngă na brơi kơ gơñu. Tơdah lơm krah mlam ƀôdah hơdah, pô khua rai hăng ăt ƀuh gơñu tui anŭn. Mơyŭn mơak biă kơ ƀing anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Sĭt yơh hiăp Adai, hiăp Yêsu Khua, lĕ Luka ñu pô ngă gơ̆ng brơi kơ ta, hăng kiăng kơ ta ngă tui hăng tơlơi mơak klă, bruă hiam Khua Yang Adai. Tui anŭn yơh ñu hmâo lĕ mơ̆ng črăn 35 anai, ñu kiăng kơ ta, hăng kiăng ta phải hrăng hơtơnăng, hăng apui ta brơi jĕ, ñu či lĕ amăng pran jua ta, hăng dŏ krong, hăng tơlơi iâu laĭ. Tơm Yêsu Khua rơkâo mơ̆ng Ama Adai, lơm anŭn yơh ñu či lĕ amăng pran jua ta, brơi ta dŏ čang hăng tơlơi iâu laĭ nanao rĭm tlam, rĭm guah, pơpŏk lŏn ta nao, ƀôdah ta nao pơ hma ăt ta rơkâo mơ̆ng Ama Adai mơ̆n. Tui anŭn yơh ñu hmâo lĕ ta dŏ krong, dŏ prăp amăng pran jua ta. Thâo ruă ruê tơm Ama Adai. Thâo ruă ruê tơm amĭ. Tui anŭn yơh ta či lĕ ta jing laih ta ană Ama Adai, lơm ta pơñŭ. Ta jing ană tal dua, tơkeng tal dua. Anŭn yơh ta hăng Ama Adai, hăng Yêsu Khua, ñu kiăng kơ ta dŏ kơčang nao kơ ñu rĭm mông, rĭm mơnit. Anŭn yơh ñu anŭn kah ta hmâo hăng tơlơi mơyŭn mơak amăng tơčan ta, amăng sang anŏ ta. Ñu kiăng kơ ta dŏ krong nanao hăng pran jua ta, thâo luă gŭ kơ Ama Adai, thâo pap kơ adơi amai adơi ayŏng hăng rin tơnap. Tui anŭn yơh ta jing ană Ama Adai. Hmâo dơ̆ng mơ̆n, ñu hmâo lĕ dơ̆ng mơ̆n, truh anai, črăn klung 38 anai, tơdah krah mlam, ƀôdah hơdah, pô khua rai hăng ăt ƀuh gơñu tui anŭn. Ñu lĕ mơyŭn mơak biă kơ ƀing pô anŭn. Či lĕ pô anŭn či lĕ ta yơh pô anŭn. Yua kơ ta ăt dŏ, lơm ta či nao pơpŏk, ta ăt dŏ rơkâo mơ̆ng Ama Adai mơ̆n, rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua mơ̆n. Lơm anŭn yơh yang sat ñu pơdui truh tơl tah amăng tơčan pran jua ta pô. Yua kơ ta kwưh kwăn nao kơ Ama Adai, kơ Yêsu Khua. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta pŏk hră hăng tơlơi kol kă phrâo, hăng tơlơi mơak klă Khua Yang Adai ñu dưm lui laih kơ ta amăng boh hră, kiăng kơ ta đŏk tui hăng ngă tui tơlơi hiam, đuaĭ tui hăng jơlan tơpă. Bruă anŭn yơh ta ană mơnuih ta, ta kơ kơnang biă mă. Ta ƀu hmâo ta kơ kơnang kơ tơlơi pơpă, bruă pơkŏn dơ̆ng tah, sa kơ Ama Adai yơh ta kwưh kwăn nanao. Anŭn lŏ čưh kơ bơni hăng pơpă Khua Yang Adai, bơni kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng hăng krao hmư̆, pơđŏk lĕ hăng tơlơi mơak klă, bruă Khua hiam Khua Yang Adai. Bơni Ama Adai.